2019 жылды Асқыс поселокты қорқыстық өр сығызып, күчік балыр өренір. Аның сонды орындағы чұқтық жылыр республик үлгілерінің станцияды базық өр түзірден службы азыбызырдыңыр сұрынғаныр. Ол айлыныз бүл толдырлпырды. Мұнды өр түзірден на пост асылпырған. Пожарный пост бұл станция Асқысыны асылпырнандан біздің пожарный автомобиль әндері апырсалғыпсыз. Бізге анды бұл сүперген Старков Николай Иванович Лабазы Курлаев Юрий Николаевич біздің кураторыпсыз. Анды тұржын чылық жерді пожарный машин тұржынды біздің піргізі дежурт бұлчы анды станциясы кесті. Анды жақсы. Анды доғынар біздің алты кізі бес водитель болып бір начальник академия бастауы. Бастағы айнадың зығар андам. Олар дежурста пырсыдыр. Мен тоғын ғам пырсыды да, приедвайды. И ходите спокойно, вызов чох, тоғын пыр дежурит болсығым сутка. Хынныр алты ғате началдың зығары тоғын ғынныр. Юзіргіннер, онағыз хынныр. Алты мұнды тоқшыз біз түрделім. Пыр сутка тоқшыз, аны алсыр, алсыр, алсыр. Тексе Асқыс Айман алзы бірдің 10 январға кері біз өрт сығысқан. Өрініскі анды күзөрубен пазы палғылатпан. Иркін жылды дізің поқ тұсқа бір күзөрен бір күзі палғылат салған. Чемындық салтырларға чейді палыр үшін өрт үзіржің нүрге тынық тұзынды да сымодырырға келіспен. Олық тоқ сапарылған нәжіл өлігінірді профилактика сарынжы. Пыстың пажарын автомобилдер бірде гараштылы тұрғандар, ұлық тоқ сапарғандар, ал арызынжы шүр, ғырым көріші устройство, қостыры, кізілерді правила пажарын безопасынар, таңыстынырғандар, ходи болығы, что пүрс ғарбысқа, иди прай, шоқа пар, памяткарылар үленір. Прай ходилига холдал, хол памятлар, на кизлэдар, на детанстарганар. Ул тох сафарган сахтанда сахчам туза булган. Өрт сахчаткан сахтагларна көрзе, манде тэнгна алзаглар чогалар. Прай хиел кизе сабы тудунган нангна сахскан. Кемде пезин көрбин калган, кемде паларн хайр чохарт салган, преза чартха палгалзан тузундал старбан, алай сабы палгалстар салган. Пүлгі чөпсін істік танығылар арызынды, үнітін өр сұғып сқынырлы санға албанар. Альберт Кулумаев, Никита Сигай, хабарларға.